мынау магазиндерде де вообще дым жоқ. Құрыпқан магазиндер екен тегі. Джонни да қайда жүр мені күтіп алмайды екен. Қараңдар қалай секірем сұр. Джонни, не істеп жүрсің мұнда? Не ағыл деп шомылып жүрсің мұнда қыздармен? А, в смысле? Ой, Джасмин! Ой, Джасмин, кешірші, бұл білген келіп жатылапты көрші қыздар ғой. Соған жынымды келтірмеш, Джонни, а? Не істеп жүрсің? Кешір, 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 енді қайталанбайды. Нау, қыздар вообще шешініп алған, ұялмайды, бәрін қазір бұт шетін шығарамен. Не алып жатсыңдар, не алып жатсыңдар? Қайтыңдар үйлеріңе, қайтыңдар ертең жалғастырамыз. Бәрің бассейнде шомылып В смысле, Джонни, ертең жалғастырасын сен? Жынымды ұстатпа мен. Кешір, все болды, енді қайталанбайды, Джасмин, вообще қайталанбайды. Ұялмайды екенсің, Джонни, мені. Меған байға шықшы, шықшы деп алдында енді. Бәрі дұрыс, просто енді. Тұрғаның қарыш басын салбыратып. Не істеймі? Ой, ой, ой. Ішіп алғансың ба, не істеп алғансың? Еще оған сияқтын, о, Джасмин, что-то бір түрлі менде, вообще, настроение жоқ, бар. Рекс пен Симба, қайда тамағын бердің ба? Жоқ, олар, білмеймін, көршілер дүние апарып тастам, жаңа бір қызға беріп жіберген Рекс пен Симбаны, олар алып келем дедім. Қыздан басын басын, Джонни, мен кеттім, қойшы, үйіме барып, төркініме кеткен, демалып қайтпасам, шаршап кеттім мен. Күйген дүние, күйіп кетсін. Ту, әпке, мынау өмірден вообще шаршап кеттім мен бар. Семейні жизнінде өте қиын екен ғой. Анау Джоннидің жүрсі, анау қыздарға қырындап бассейнде бірге шомылып. Вообще түсінбеймін мен сол еркектерді. Қалай олай болады, а? Жыным ұстап атыр осы йогадан басқа дым көмектеспейді маған. Ақылыңызды айтыңызшы, әпке. Не істесем болады вообще? Миым ашып кетті мен. Джасмин, Джасмин, мені кешірші. Джасмин, бізді кешірші, нақтырақ айтқанда мені енді екінші рет вообще қайталанбайтын болады. Кішкене андай ішіп алып өз-өзімді ұстай алмай қалдым да, ана білмеймін ана қыздардың кім екенін танымаймын бар ғой. Келді жатып алып бассейнге шомылсам бола ма деп. Өмір ренжітеді жүресің сен. Істеп алып не үшін келіп тұрсың сен мына жерге, а? Арамдасыңды ренжітіп алып не үшін келіп тұрсың сен мына жерге? Сөйлеші қасқырынау не деп бізге түсінбедім. Менің ұрмандар менің немді. Ой, бетім, ой, жоқ, кеттім, ойбай. Ағасы маштаса кеттік, айтып кетсек, давай. Аға, неменеге оны ұрып жатырсыз, Джонни. Не істедің, не істедің менің, неге ұрып жатырсың оны, айтшы. Джонни, өз ғой енді, сен ренжітіп. Ол біздің проблемамыз, жағаласпа. Тұр, Джонни, өтірік құламай. Қалай-қалай сөйлейсің, мен сенің пайдың қалай. Барша аға маған мешат етпеш, өзім шешем. Тұршы сен нормально сөйлесеміз. Не ағыл деп жүрсің қыздарды шақырып сен, айтшы маған, соны түсіндір маған. Ой, мен білмейм, ешкін танымайым, қош болды, шаршадым, үйге барып жатайықшы, жасмайшы. Кешірімді дұрыстап Асқырбек, сен вообще жағаласпаш, ұялмайсың ба мен рұқсатсыз алып қашқан? Асқырбек, братаным қой, келді ғой, нормально бәрі, все, it's okay. Екінші рет қайталанбайды, Джасмин, кешірші, мен саған тағы да бір подарка беремін, қара. Дайынсың ба менің подаркамды қабыл алуға? Бірінші көрсет. Қазір көрсетемін. Көзіңді артқа қарасы, Джасмин, артқа қара, мен саған магия көрсетемін қазір. Ондай магияны сен білмейсің. Артқа қарап тұсың ғой, а? Бош ей, я. Ал енді, а, қарамаған. Мишка! Болмайтын сыйлығыңды алып келдің ба, сол баяғы? Жо! Кеттік үйге. Мә, саған, елмай, вообще, сыйлық менсің бейді. Қасқыр, кеттік үйге! Все, баратым. Апарып тұстайыз. Жарай, Джасмин, кеттік үйге барамыз. Келдік болды, кеттік. Сонда қызы осы үйден машинамен алып келеді. Бізге рекс табу керек, мен бір қызға беріп жүрген мұн жаңа. Сымысле? Мә саған, бір қызға бердім дейді ғой, ұялмайсың ба, вообще ұялмайды екенсің. Джонни айтар сөзім қалмады ғой, ұжай саған, кетші бар. Алып келем рексті, алып келем, қорқта, ойбай, ойбай, мен аяғым тұрамай жүрім ғой, ешкім танымай жүрім ғой. Кетші бар болды, кеттім мен. Вообще бар ғой, баяғыда күшті ет, өзіммен өзім, өз көлігіммен барған жерімді бара берім, қаңғыра берім.
қазір шеддім үйден шықпайсың үйдің түрлігі ананы жу мынаны жу ыдыс-аяқтар толған не істесе болады вообще кетемін мен мына үйден чемоданымды жинап көңілімді көтерейін демейді да бір қасқырбегімен қосылып алып секең-секең ыржаң-ыржаң етіп жүреді де қояды Жасмин, Жасмин. Мынау қайсысы тағы да? Не үшін Неғылды дейсің маған? Сөйлемеш маған? Кеттік. Не? Жөне, өлемесің бәрінде мен өлемді басырге ол. Құмаш Қасқырбек, не айтып тұрсың? Жөне, өлемесің кеттік. Қайда? Қайда кеттік? Жүрсінші көрсем. Қасқырбек адамды қорқытпай нормальны айтшы. Серьезно айтам. Неғып жүгіріп жүрсің бошы. Пекір алмайтынды білмейсің ба сен неғытан? Адам и так уайымда, болса адам қан шесіндер үстіп бәріқтарың. Тупой Қасқырбек бас кетірмей ма? Кетік отсаш? Көлігінде құрсын сиыр құсаған Қасқырбек. Қайда жөне тез болшы, болшы. Дым военныйға құсамайды сиыр құсаған бір ала-ала. Оңбайсыңдар осы жөнеді өздерің құртып отсындар о. Оңбағандар жар жақсы жігітім бар еді бұрында. Алып қаштыңдар май келіп. Қойш оңбайсың ғой Қасқырбек осы жөнеді іштіріп қыздарға барғызып жүрген өзің шығарсың сол. Құмаш. Мына көлігінің түрі мынау тура. Қайда жөне болсайшы енді Қасқырбек не болып кетті өзі? Екі сағат болды. Вообще сендер ғой сөзім жоқ сендерге бар ғой. Не деген адамсыңдар? Тұр ғой мына Джонни, түсір тоқта. Не болды Джонни саған? Жасмин, Джонни тұрып тұр. Мынау саған подарка. Қара, кешірші мені. Енді вообще қайталанбайды. Қайдан алдың Джонни мына күшікті? Мен сені ренжітпеймін. Бұл күшікті мен заказбен Қазақстаннан алдырдым. Америкаға сонау заказ бердім. Мен бұндай күшіктерді әлі көп. Өте қымбат бол дейтін. Күтпеген едім Джонни көп-көп рахмет. Жасмин өтірік соғады. Қасқырбек мені алдап алып келген түрін қарасайшы мында. Ой Қасқырбек ол тупой ғой ол. Мұнбай деген вообще осымен достаспаш деп кезінде айттым саған. Мен анау күшікті көрдің ба? Күшік ана жерге жатқызып қойдың қара. Ой, тұрады ғой, қорқасай көрді күшті, я? Ой, бұл мақшы. Мен енді тыңдайм екен бұл. Бұл сені, үйретсең тыңдайды, бұл мені күшті тыңдайды. Қара, мен артынан жүгіреді. Ой, мен қойынды. Қандай сүйкімді, мен артымнан жүгіргенін қалайым мен. Көрінді күшті, аяқтары қысқа. Сен артынан жүгіреді. Стрижкасын күшті қойыпсың, я? Так, Джонни, өткенде қыздарды қайдан шақырып келдің, соны түсіндірші енді. Ой, білмеймін ол қыздар көршілердің қызы ма, біреу келді, бірінен кейін бірін шақыра бер, танымаймын да әйтеуір жүрдім солармен бірге. Жүргенде ол көздерге мәшін бассейнге шомылып жатқанмын ғой. Мен қызғаншақ екенімді білмейсің ба? Ну, білем ғой, просто өзімде түсінбей қалдым қалай болып кеткенін. Сол кішкене ішіп қоямын сол. Негізі вообще ішпеймін ғой, анау Қасқырбек қышқы жіберген мен вообще оңбайды. Апта мен спортсменмін ғой. Сол Қасқырбек маған ұнамайды деп кезінде айтқан едім саған тыңдамадың ғой. Ой, көңіл күйді түсіре бергенше одан қайта былайынан бүйтіп деп сальтодан айналмаймыз ба? А, қалай қарайсың? Күшті ма? Кәні қайтып айналшы көрмей қалдым. Кәні опа опа. Ей анам басын теуіп жүрдің ма бөліш? Сол ғой сол ғой қара таза артқа сальто үйреніп алғам қара. Оп оп оп. Күшті тема. Ата өзің ғой өзім е. Вообще циркачсың ғой жүрген. Ой, айрам ғой ған смело ғой. Ой, саламалейкум. Қойсайшы. Байқа. Кеттік үйге қайтамыз ба, Джонни? Жүр, қайтсақ қайтайық. Так, Джонни қазір магазинге кіріп бір сүт, чай. Мыналар кімдер, Джонни? Мыналар кімдер? Қоңғөтер. Мыналар кімдер? Қоңғөтер деймін саған. Кетті, кет. Кет. Джонни. Ұрма мен жігітімді. Кет. Атам қазір, ана машинаға отыр тезірек. Джонни. Атып тастай қазір, Джонни. Джонни. Не істеп жатырсыңдар сендер кімсіңдер? Біз старинский мафиямыз. Кет мені түсір үйге апар. Не керек сендерге? Сатып жүреміз біз. Черный рынокта сатып жүреміз сен.
Менігі малат, қуасыңдар ма? Табылат, алатын адам. Апар мені Джониға, жібер! Джони қаз 10 минуттан кейін ұйқысынан тұрады. Ол 10 минуттық ұйқыға кетті. Я бұл жерді қойып кеттік, есі жоқ. Қуап, налар екеуісі бар ғой. Мен не деп отырмынды? Бұл жерді қойып кеттік. Джони мені бәрібір бұл жерде тастамайды. Оны көре жатамыз. Біз сені бастықтың бұйрығымен алып қаштық. Басыма ұрып тұрға. Ақ жасменді алып қашып кетті ғой сайтан алғыр. Жоқ! Оң қалай тоқтатам мен. Ақ Қасқырбек кез оңдайын тездет машинамен кезін. Так, Қасқырбек нөмір. Во, Қасқырбек. Алло, братан, маған тездетіп кел срочно! Қайда жайшам ма? Давай, бізге жасменді құтқару керек, оны алып қашып кетті. Ну, кәп барам. Давай, жылдамдат.